Yo soy Lumila. Hola, ¿cómo están? Yo soy Lumila. Y acá tengo mi slime, pero le estoy poniendo pelotitas porque, o sea, era como una cola transparente y le estoy poniendo pelotitas. Tienen que saber. Hermoso está. Bueno, a ver. Le voy a seguir poniendo pelotitas. Pongo lunitas, como dije. A ver, va esa. Estaba re escondida. Porque de atrás, escondida, ¡Ay! Está en el mueble marrón, vale. ¿la vas a buscar? Sí, yo te la voy a Pero ella buscar. me dijo tortera, ¿o no? Sí, mami, igual le Tiene el coso en el medio. No, vos es tortera. Bueno, chicos, Eso no es una tortera, es una rejilla. es una rejilla eso. Ok, ponele las que quieras, vale. Menos estas. Bueno, está quedando re lindo. Miren. Está como... Ay, Dios mío. Está buenísimo. Ok. Valen, ¿se la puedes calzar? Bien. Está... Ya le llega a Macarena. La repasa. Valentina, ¿a Macarena la pasaste o no? Creo que le llevó. ¿La pasaste? No. Bien. Lo llené de cosas. Está buenísimo. Me encanta, ¿verdad? Está re lindo. Después le voy a hacer un video cómo los hago. Así pueden saber y si quieren la receta, los hago. Necesitan bórax. No, yo con el jabón líquido yo no lo hago porque una vez lo quise hacer pero no me salió. Es que con el jabón líquido yo no lo hago. Así que si usted lo hace con el jabón líquido y le sale perfecto. Con el jabón líquido no, pues no. Ay, re lindo. Bueno, ya lo llené de pelotita. ¿Listo? Así. Oh, les voy a mostrar ahora en este momento preciso cómo están mis cositas. Bien. Mi slime. Le iré a mostrar a mi mamá. A ver, a ver. Está re... Ay, ay. Quedó súper bueno. Me encantó. Aunque a veces se le pueden salir todas las cositas, no las ponen bien.
deberían tocar este slime. No sé. Está súper. A ver, entonces, vale. Pelotitas. También se las podéis sacar si no te gustan. Pero está bien. Mira, mira. Después, en los comentarios díganme dónde se consiguen las bolitas de terropol. Porque les quiero poner para hacer slime. También. Bueno, entonces como llegar el video, voy a hacer otro video. ¿Sí? Voy a hacer otro video. Así que